tá sé am den bhír ráide bhír ráide na seachtainna seo, tá chun anlís ní scéirí ina bhar scéim ír eistíthe an rialtas a fógraíoch dé mórt le manis chun é seo phléid tá an tinaltóir Fergus Keane. Fergus, conas mar go háin scéim seo I gcompráid an cean nua seo I gcompráid leis na scéimeanna nú na Joontas a bhí ar fáil ribh seo? Well, dear good fatna. Tá an scéim seo bhadní is flathúil ar fad I gcompráid le de scéim a ribh seo. Dhéan mis a féin, ír eistú ar macheach féin, 5 bliain de agus tócha ó hin, agus ní raibh leat an cabhar ag an buinte sin is atá neomh. So tá sé anna flathúil ar fad, tá teis Scéim Insliú, de gcuoine I dtithe poiblí, agus tá leidú 8 faoin gcéad do ír eistú beag. So tá sé beagnach Scéim Insliú an sin, agus leathphrais ag an buinte sin do factus mór go dtí uas féid €25. So sin leidú anna úntaach really, agus an rud eile ná one-stop shops a thógan an stras as daoine dhéanamh, so beag na cólachtaí seo ag tógant an stras as daoine an ír eistú seo dhéanamh. So tá sé anna flathúil ar fad. Cúpla ceist practicúil, tá siad ag gur 400,000 pumpa tasa chuiristeach I tithe fí bliain fethe trucha. Conas Éirinn pumpaí tasa agus an bhfuil siad a rúnach de gachtach? Yeah, well, I mean, tá sé an pump tasa, níl siad, I mean, mór an teach fós, ach tá siad cosúla cuisneoir atá gach ile teach in Éirinn. So sa nádúir, 10 teas ó rád atá te, go bhfuil rud atá níos fuara. Sin san nádúir, ach I gcuisneoir agus pump tasa a bhallart atá gceist. So úsáid ar pump chun an teas a scubba as áid amháin agus go bháil do áid níos teo, agus sin leistigh de cheach. So nuair bhíonn tú ag chorális, tá an tuisce ag tógan teas as de corp chun athrú go gáis, agus an principal céine atá pump tasa. Ní úsáid ar isce ach rud a rion go gáis I dteocht a bhadní is lú. Ach scubann sé an teocht as an air nó as an talamh taobhanmha, agus a rion sé go gáis agus tógann sé an teas sin, aspórtálann sé an teas sin isteach sa teach. A rion sé rais go leacht agus géalann sé an teas isteach sa teach. Agus, an bhfuil sé rúnach de gach teach, measam go bhfuil sé rúnach de beagnach gach teach. Is tócha nach mbeadh sé rúnach de árasán, ach tá scéimeanna áirithe, beidir de árasán ar fad, beidir go mbeadh seans ag daoine é sin a dhéanamh, ach beagnach gach teach tá sé rúnach. Arú go pump tasa. Learlam fina 6 na difriúla Insliú atá ar fáil gur fallí. Yeah, well, on difriú is mó ná leismu ná leistigh. So má churann tú an Insliú leasmu, tá an bontáiste sin ná chailann tú spás istigh sa teach, agus tá sé níos éifeachtach. So tá sé cosúla tícósaí taobhanmha do cheach. So tá sé sin anna éifeachtach agus tá €6,000 ag dul cabhar ag dul don rud sin, agus taobh istigh don teach, tá sé níos tá costas níos lú ach níl sé cóéifeachtach tócha, agus bíonn tógann sé roinn spás as de cheach. So tá sais bontáistí agus míbhontáistí ag gháil an dárod, agus tócha gur bé an Insliú leasmu níos fearr. Ceirna rá chun Insliú dhéanamh ar an áil. Yeah, well, sin an áid is táchtaí, agus bacóir de gach duine tosnú ar an áil mar ardíon teas go dtí an daon, agus tá sé cosúla hata a chuir de ceann. Caithfidh tú an Insliú a bheith do áil. Nó tá an seans a go beidir an áil a tharú go dtí seomra, agus tá landíine a dhéanamh sin mar tá daoine ag obair an mália agus mar sin. So is tócha gur bé an tam seo, an tam is fearr a dhéanamh, ach tá sé anna háachach an Insliú a churann sin, agus tá sé níl costas mórrán ag buint leis cúpla €100, agus tá €1,000 ar fáil an SAI don rud sin. Cé go tábhachtach is tá fuinneoga ó thaobh éifeacht fuinneamh níos fearr bhaint amach? Well, fuinneoga tá sé, tá míad
tá sé anna chostasach I gúmparáid leis na rudí eile stocha ach an fuinóg is fearr éilóg níos mó teas as an fuinóg sin ná éon falla mar I glynne atá gceist so éilóg níos mó teas as an fuinóg ach brachan sé an teach agus is fiú fuinóg a mór an déobh heas don teach kan an solas a sille stak agus cín bioga an taobh thuig. No bontáiste eile bunnen le fanóga ná tá Insliú an taran atá taobh stig a taobh an mwe. So tá sé níos ciún tá teacht níos ciúna. Well táiste sinnig buint leis nó níl sé sinnig buint leis an le fuine fach tá bontáiste a gháile sin, you know? Yeah, bín an taran an tíh stihimeigh nílas agam faoi do hiic se. Aber gohfuil teach lascuite tríheomar colite go a tógus níide chuigetí. Bertíim íreistú cuimseocha dhéana bhar mar tá caiinfion scéim seo. Aber lom, céhhéad a chosnóg searm, cé go fada a thógah searman in éistíocht de hiileamh arás? Yeah, sin ceist ma I mean Yennis féin so teach ó néideag chuige atá gomsa agus bé an céad teach in Éirinn a thóg ó ráta F go dtí A do réir na statistics an SAI. So Yennis sin ó F go dtí A ach bhí costas olmhór buint leis in our éire. Ach dámioch tú ag cur just fiúháin Insliú I do áil air joig tú an targad a ras tefh stig de cúpla blian, beidir 3 nó 4 blian, ach beidir le pomp teasa tógach sé 5 blian is tóga an targad. Well, beidir 10 nó 5 blian, 10 nó 12 blian áil a ras, ach an áil air an áit is táchtaí. Anna himúil ar fad fergus cín inaltóir gur míle maithagad asachta léirgus Harbheith practical sin scéim éistíithe an rialtas. Tá mé cappa go mé a caiint fi seo rísin na blianta amach roiimar go mé go leirn daoine gur spéise an. Sinna bhfuil an díomhar chláir le an yom ó bhuichas leis sin éí úlachan a bhí man léirithe le conalach runagáin a bhí man runíocht agus buchas le Tommy O'Sullivan a bhí ar an bhuain be mar a rasliamh an tam céin na Mórach. Ag go cúga clog, beag súil sér na seachtarging sport agus siamsaíocht agus rudí eile nach iad gidí sin ná daoine dennig I darmid gur ar scá chéile bharnmuid.